olen õppinud, et südame hoidmine ei tähenda südame sulgemist ja armastamine ei tähenda, et kõik on lubatud. Sest ka kõige õrnemal paigal peab olema piir, muidu astub maailm sellest läbi ega märkagi, mida ta purustas. Kui sa räägid minuga valust, püüan ma kuulda sõnade taha. Võib-olla ei räägi minu sugusega sel hetkel kogu sina. Võib-olla räägib võib-olla hirm, võib-olla vana mälestus, mis leidis minus midagi tuttavat. Ma ei pea sinu tormiks muutuma, sellepärast, et sina oled hetkel tormis. Ma võin jääda iseendaks, vaikseks, aga mitte nõrgaks, hellaks, aga mitte piirideta. Ma võin öelda siit enam mitte sellepärast, et ma sind vähem armastan. Vaid sellepärast, et ma armastan piisavalt, et mitte lasta meil hävitada seda, mida me kunagi nii ettevaatlikult lõime. Hoia minus seda, mis on püha, ja kui mina selle hetkeks unustan, aita mul seda mäletada. Mitte sundides, mitte alandades, mitte võites. Vaid olles ise üldse inimene, kelle kõrval tõde ei pea ennast kaitsma, sest pühadus vajab ka tegusid, väikest hommikust küsimust. Kuidas su süda täna on? Puudutust möödudes tänamist millegi eest, mis aastatega on muutunud nii tavaliseks, et me peaaegu enam ei märka seda. Vabandust, mis ei otsi õigustust, õhtust vaikust, kus telefonid jäävad kõrvale ja kaks inimest tulevad korraks tagasi teineteise juurde. Need võivad tunduda väikeste asjadena, aga võib-olla just väikestest asjadest eitataksegi püha. Mitte ühest suurest lubadusest, vaid tuhandest väikesest valikust. Täna ma ei alanda sind, täna ma ei kasuta sinu avatust sinu vastu. Täna ma räägin tõtt, täna ma kuulan, täna ma mäletan, miks sa oled mulle kallis. Ja kui me ühel päeval ei saa olla teineteise kõrval, kui elu asetab meie vahele vaikuse, kauguse või teistsuguse tee, siis ei pea me muutma seda, mis oli ilus, millekski kivedaks. Mõnikord kaks inimest igatsevad ja vaikivad, mõnikord mõlemad teavad, aga kumbki ei astu lähemale. Mitte iga armastus ei pea saama omamiseks, mitte iga tunne ei pea saama lubaduseks ja mitte iga lahkumine ei tähenda, et keegi kaotas. Elu ei ole üks ainus õige tee, mõnikord armastame ja siiski laseme minna. Mõnikord jääme, mõnikord kohtume veel ja mõnikord jääb teine inimene meiega ainult selles vaikuses, kuhu sõnad enam ei ulatu. Võib-olla isegi unenägudes, kus meel räägib omaenda salajases keeles ja hetkeks tundub, et vahemaid pole olemas. Aga hommikul tulen ma tagasi iseenda juurde, sest ka iseendas on midagi püha. See vaikne mina, kes oli olemas enne kõiki rolle, enne kõiki haavu, enne seda, kelleks maailm mind nimetas.
ma ei pea temast kinni hoidma nagu kivisse raiutud kujust. ma võin muutuda, ma võin kasvada, ma võin tunnistada, et enne mina eksis ja ikkagi mitte kaotada seda kõige sügavamat kohta enda sees, kus ma tean, milliseks inimeseks ma tahan saada. Sest tõeline mina ei ole minu viha, ei ole minu hirm, ei ole üks halb päev ega üks vale sõna. mina olen ka see, kes pärast seda valib uuesti ja enne mind valis keegi samuti. Keegi hoidis kunagi üht väikest headuse seemet keset palju raskemat aega. Keegi ei andnud edasi kogu armastust, mida oleks võinud anda. Me oleme inimesed, palju läks kaduma, palju jäi ütlemata, palju hellust maeti vaikuse alla. Aga midagi jõudis siiski meieni, üks lahke käsi, üks õpetatud sõna, üks vanaema telg, üks vanaisa väikne hool, üks ema või isa katse anda natuke rohkem, kui neile endile anti. Ja enne neid oli keegi veel ja enne teda veel keegi. Väike valgus käes kätte, põllest põlve, mitte tainuslik, aga elus. Sellepärast tänan ma oma juuri, mitte selle eest, et kõik oli õige, vaid selle eest, et kõige kadunu seest jõudis midagi head ikkagi minuni. Ja nüüd on see minu käes, mida mina sellega teen, kas annan edasi oma haava või selle väikese valguse, mida keegi enne mind suutis siiski kaitsta. Võib-olla siin algabki minu vastutus, mitte olla täiuslik, vaid võtta endast edasi natuke rohkem headust, kui mina ise sain. Hoida armastust, aga mitte vangistada, kaitsta piiri, aga mitte ehitada müüri, öelda tõtt, aga mitte kasutada tõde relvana. Seista enda eest, aga mitte kaotada iseennast viitluses. Ja kui maailm kutsub mind vihale vastama vihaga, siis mäletada, ma ei pea muutuma selleks, mis mulle haiget tegi. Hoia minus seda, mis on püha, mina korjan seda, vali uuesti ja enne mind vali.